Joto no phaing kaham, hing khe tini ang no bai salai ye khnalai choungmo le bo Richest Man in Babylon hingmo George S. Clason soimo ni boi no se nrao bai salai ye khnalai choung ou. Hing khe bo boi khe rangkho poicha ni kau no se sa ou. Hing khe betha khe chung tuinai nangmo ma, hing khe chung siyanai nangmo ma kauthai rao boro nuh ou. Abo ni khuiphi ye tre mungha betha khe chung bo boi no dam renai nangmo khe, joto suh purthimbi ni gnang gnang ongnai rao, Bill Gates pho ongthou, Warren Buffett pho ongthou, Elon Musk pho ongthou, Jeff Bezos pho ongthou, hing khe tre tre joto suh ha wo gnang ongnai India ni thing pho Mukesh Ambani song rao, Ratan Tata song rao. Bo brao pho lo, bo boi yo ni je samo ma no brao pho tui ou. Hing khe brao pho recommend khe ou bo boi no pore naima ni baoh panda wo. Hing khe chung gnang ong naima ni baoh panda wo je poila chung kmai nai step la naima, abo chung ta naima, raisa nai nangmo ma yarung le bo boi yo nching yo je abo kau remo ma no se brao pho phaingsuh ye sa ou. Bo no chung tang ya ksung ha le chung gnang ong ni pho ongmai ya hing ye brao pho no saphi ou. Hing khe kma jama kauthai phi nang mai abo ba, bodei khe saphi tong khe abo no chung tini yo bo boi yo nching yo chung nailai nai. Hing khe chung phai di, kma ja so sa nai nailaigra na. Khe krungha zaga wo klaha pal dol khe brao khe kthumlai ye kauma rao salaipai tong. Kauma rao salaipai tong sing khe, brao khe rangkho poicha ni kau no salai mi, hing khe brao ja gnang ong lamai ya, gorib sroh brao pho. Pal chung ba brekhe gnang ong nai bo, doni se ong lamai ya le chung le, brekhe being ba brekhe doni ongpai thanng mi. Maha suh le secret tong khna do brao doni ongmo ni pho, are hing ye brao kching brao salai mi. Hing khe brao khe sa ha, phai di hing khe ba Arkat thing se thanng ye nailai na. Arkat khe aro phuh ni somoi yo bo Aigupta ni doni thaoh se. Hing khe brao khe salai ha, Arkat thing se thannglai na phai di, bung se kau kti rimai nai, are hing ye thannglai mi. Hing khe abo je thannglainai rao pho abo Arkat ni pal rao se. Khe Arkat no thanng ye sa ha, Arkat, chung le rangkho poicha wo kmamo ni baoh ye, kangal gorib mo ni baoh ye, doni ong lamai ya ni baoh ye nini thing yo kau kti la ni phai mi se. Nung le brekhe chaphi thanng, abo dei rao no simchu mi. Ma mi sing khe, nung pho chung bai pal se lekha pore ou, hing khe nouhkhong pho chung dei gorib phi nung pho purbe phuh wo. Ang khe tre tre joto suh pal sainglai bi ye, tonglai bi ye, abo dei khe klaha pal khalai bi ye tongmo pho pal khe se chung tonglai bi ou. Nung no pho chung si ou, nung pho chung no si ou khe ye chung phungsa bi ye phaimo se. Arpho brekhe nungba chung bai juda khe gnang ongphi thanng nang mi, are hing. Ang khe Arkat bai hing ha, ang sa ye khnari nai, brekhe gnang ong nai. Nrao si ya khon baoh ye gnang, gorib ong tong song nai, are hing ha. Ang khe Arkat raisa ha, nrao abo no si ya nai sing khe aini story no skang nrao si ya nai nang nai hing sing khe. Arkat ni story raisa ha, kaukma raisa ha. Ang pho nrao dei no purbe, nrao kaugboino sa ha. Betha khe ang pho gnang ongmchu mi. Arpho koi si ye lamai ya brekhe gnang ong nai ongmo ni baoh panda wo. Je he he jesa rang jugamo pho paipai thanng ou, are hing sa ha. Khe waiha ni somoi yo sing khe brekhe ongphi hing khe, abo gnang ong ni hing ye, doni ong ni hing ye, sadop sadop thuri ye bo tablet ma tang khe lekha wo se naima, pure phuh le abo dei khe lekha kma kmi khaja khana ong ya ni baoh ye, abo ha ni lekha ma tang khe khe ye, ha no kthok kthok khe khe aro lekha soi soi ou. Abo dei khe soimo ma sadop sadop bung, sadop sadop thuri ye bung abo aro lekha soi ou, arpho bung joto suh rang maimo paipai se thanng ou. Abo dei khe rang sroh pai mi, khe lalai mai ya. Yakgu sing khe alchemist ya nai keha, bura keha, bini thing yo phai mi lekha soi ri ni hing ye. Nung bo ano hnaih yo pairi ri di hing ye khuinang thanng mi. Ang nung no hnaih yo pairi mi sing khe ang nung no double rang ri nai, are hing ye alchemist bai khe sa khuinang thanng mi. Abo alchemist khe betha doni se. Ang khe bugbi no bung saohthaih le re ha, arpho sadop thuri pho abo no pairi so mi. Tre dei sal dei yo phai ha. Pai ha de aini lekha soi ri mai ha. Pai ya khou achu, are hing sa. Hing khe alchemist bai ha, nini zaga wo ang se ong mi sing khe, Bodei khe ye rang double mai tongmo rao le ang le sring pai ri ye regra nai sei. Are hing ye Alchemist bai khe ha. Hing khe Alchemist sa ha, nung saohthaih yama ja sei hing ye. Hing khe Arcad khe hing ha, achu, nung le betha gnang sei. Hing khe ang pho no gnang ong ni hing ye betha khe saohthaihmo nou. Arpho ang gnang ong ye lamai ya. Ang no nungba brekhe so tang ye doni ongphi thanng nai mi, ang no pho phrung rigra di achu, are hing ye se. Ang khe Alchemist hing ha, o do, ang sa ye khnari nai. Arpho nung khna yo nung bo no pairi rimai khe ang sa khnari nai, pairi rimai ya khe ang le sa ya. Are hing ya khe Arcad khe hing ha, ang pairi nai achu. Jepho ang khna yo, jepho pairi ri nai, nung ano jepho sa se khnari di hing khe, bung le Alchemist le re no tha, khna yo phaila phai nai hing ye. Soi mi, soi mi, soi mi, sadop soi ri soi ha, soimon khophi hor lang ari soi ha. Hor pho hor soi ha. Abo dei khe soipaimo ni yakgo sing khe, bubui no paisao ha. Hing khe Alchemist phai ye khakchang ha bung. Nung le ang kau rimo dei khe ha, ang mi ta le ang nung no brekhe gnang ong nai, abo no sa ye khnari ya no. Are hing ya khe Alchemist bai ha, nung bosuh kosto khe samung tangmo nung sasaoh no poicha la, ri de ri, la de la hing song mi. Hing khe Arcad khe sa ha, achu, angba bosuh ang kosto khemo ba ang nije no lam lei. Hing khe angba being no ba ri ya. Joto suh ang ro kosto khe nangmo rang le ang se la ou, ang le being no ri ya, nungba kma no ba jai choung sam klái, ang le mchi mai srao tha le are sa. Ang khe Alchemist hing ha, are ya kho, nung le mchi kro tom skho, are ha. Nung bosuh jugamo kosto khemo, nung mairung rao pai chá ou, kutai pen rao pai la ou, hing khe tre nini bsa mtoi baoh panda pho nung muhasuh manoi rao pai ou, ri ou, hing khe tre tre nangmo nung sphái ou, khe ongmo le abo le nung sasaoh no ri mi ya hing ha. Hing khe nung sasaoh no, ang sasaoh no rimo ba brekhe, brekhe ongphimo no hing ya phi khe achu hing ya khe. Khe bung sa, nung rzaha mai thing yo khauchi, baoh rzaha wo baohchi nung khaoh laruhmo, abo se nung sasaoh no rimo. Abo le nung mairung painaima phung ya, abo le nung kutai pen painaima phung ya, khe tre tre ni baoh panda pho no ong ya. Abo le ar tenai sa ha, security money sa ha abo le. Abo dei khe nung toing khe se, abo sei, nung sasaoh no rang rimo le, are ha. Taoh nung bo bosi bosi bosuh tangsa toimo, bosi chini yakgu ni rang taoh wo tong tong nini. Ang phone chini rang joma khemo msa kang ye kha pho kroi koi. Abo dei mon ba ye. Abo dei khe nung security money tong khe, aro se poicha nung joma khemo ma se, toruh, toruh khe ong ye thanng nai. Poicha rao le mphang dei se, mphang pho, poila wo le steh no toruh, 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 toruh khe mthai thai thanng khe khaohcha pai mi ong ye thanng ou. Abo dei khe se ong nai hing sa khnari ha. Ami tini nching yo le nung bosuh dugu kosto khemo salboi yo, abo ro nching yo, baoh rzaha wo baohchi khaohkhrai ye nini baoh panda wo laruh di, abo no ja ta sphái di. 100 taka mai khe 10 taka laruh nai, 90 rupees no khe, 90 taka no khe, nung mairung de painai ha, kutai pen de painai ha, tre tre khoros de khe nai ha, abo khe khoros khe nai, abo 10 taka no khe khoros khe ya man khe, samung tang bo ye laruh ye joma khe nai, are ye sa ye bung le re no thanng ha. Ang khe re thanng khe, Arcad pho no joma khe ha, abo dei khe. Joma khe pai mai yakgo khe uchih ha, phaiphi ha yakgo khe bosi ni yakgo khe, bosi bosi ni yakgo khe. Nung joma de khe ha, ya, joma khe ha, tale abo no rang no sphái di. Abo nung khauchi sphái thing yo khautham mehnaima. Khauchi sphái thing yo khauba mehnaima, khnaima, lap mai naima jinis no tale rtuh ye tang di, are hing sa khnari ha. Abo khe re no thanngphi ha. Ang khe, cheih saih chánai keha bung krungha town wo thanng ni hing mi Arcad no hing ha. Arcad, ano poicha ri di, ang rangzag pai tui nai hing khe, bung no poicha ri hing mi, abo joto suh poicha joma rimo. Hing khe, abo dei khe re thanngpaimo yakgu sing khe, poicha tuiphaimo se, tre poicha joy ya mano, mane rangzag rao gothe ya mano tuiphai. Khe rangzag no kol no tuiphai ha bung. Hing khe boro wo chung se naima le, abo khe, Alchemist phaipaimo yakgu sing khe, bung no sa khnari ha. Are ya. Nai di, kaukti lanai khe je abo no si tongnai thing se la di. Abo no si ya baoh yang thing rao no ta la di, are hing sakhnari ha. Are mi nung si ya nai nang ou, kaukti sbo no lanai, are mi. Hing khe abo dei no tre tre, abo dei khe kaukti rao la uchih ha rang rao bosuh bung save khemo nosto ongpai thanngmo, khoros khe ye matang khe thanngmo, uchih ha khe snam phi ye, uchih ha bung le kaham khe, kaham ni khaoh bai khe tuinang phi ha. Abo dei khe rang rao save khe ye, yakgu wo sing khe tre invest rao khe ye, kaukti kaham la ye, abo dei khe bangma rang rao save khe ye, bung unnoti ong ye Babylon ni doni thaoh ong ye thanng ha. Khe abo ni khuiphi ye tre boro wo chung si ya naima Warren Buffett bung samo ni kau. Bung khe taoh wo, world wo doni ong thing yo, kethamma number wo se maising tong ou Warren Buffett khe. Khe bodei khe, jemo business khe naima, invest khe naima wo khe bung khe number one se ong ye tong ou. Abo dei khe mung thanng tongnai Warren Buffett samo khe, tautui no tukri keha wo ta toing di hing sa ou bo le. Tukri keha wo nung se toing mi sing khe, abo tukri khau thanng mi sing khe, lo tautui le khaupai thanng nai, are ye. Are ong mi nung jeba business khemo phung tu lab mai nai man ba panda wo. Krungha wo lo rang spaipai ta hoih di, nini rang joto suh tongma hing sa ou. Abo rang no rosa, rosa, rosa khe baoh ye khe nai. Kau example, nini rang 1 lakh ka mi sing khe, abo 1 lakh no lo spaipai hoih ya mani krungha zaga wo. Aro wo 10,000, aro 20,000, aro 25,000 khe ye, mdei mdei khe, mpra khe ye, ta nai man kau no Warren Buffett khe sa ou. Tma mi sing khe nung 1 lakh kau ni rang tongphi nang pho, abo 1 lakh no nung krungha zaga wo rang spaipai mi sing khe, abo jodi se nung tangmo manoi se loss ong thanng mi khe nini rang le lo nosto kmapai ye thanng nai sa ha. Abo dei khe nung loss ongmai ou. Hing khe jodi se abo dei khe, ro 10,000, aro 20,000 hing khe, krungbroi krungba abo dei khe branch khe ye nung samung tang mi sing khe abo krungnoi krungtham loss ong pho, abo krungnoi krungtham le lab ong tong ou. Abo dei khe se rang no maintain khe ye tuisa nai. Abo ong khe se gnang mai. Khe boro ang samchumo chung joto pho, taoh wo chung betha khe gorib chung onglaipai ye tong ou. Hing khe Arkad pho bosuhu, Aigupta ni doni thaoh khe bung ongphi tongphi nang pho, bung poila wo le nai di, bung pho keha betha khe tang chánai, mojদুরি khe nai, abo dei khe, brouhha se. Arpho nai di bung bodei khe rang save khemo bai, baoh rzaha wo baoh chirimo bai brekhe bung gnang ong ye thanng. Abo dei khe chini life wo pho chung khe nai nang ou. Hing khe je gnang ongmchunai, rangkho poicha wo freedom khe tongmchunai le bo no je tangmai khe, chini baoh panda wo buskang wo ham ye, tini yo rangkho poicha rao chung kmamya khe tongnai man baoh panda wo betha lama, chung no khusa ri ou. Are ong mi bo boi no je pore mchunai le pai pore lai di, ang nono, pura khe phaingsuh ye sa ou, betha khe ham ou, hing khe chung, tui naima sosi bojama rao le chung rangkho poicha wo kmamya khe chung tong chung khe. Ang sing khe tre tre rao pho, tre kaukma rao pho ang sa ye khnari nai, tre hama naima bai chuah naima, hing khe abo bai khe chung develop ong ye, hamsa ye phainai man baoh panda wo. Hing khe bo ni, sudu bo ni baoh ya ang family ni baoh rao pho, hing khe, tre relationship ni baoh panda wo pho, hing khe tre rangkho poicha financial ni baoh panda wo pho, hing khe tre tre ni baoh panda pho ang nono sa ye khnari nai. Abo mi, bo no nrao, poila wo nai mi sing khe je, hammo no le bodei khe chung knowledge lalai tongnai nung hing khe subscribe rao khe di, bell icon rao click khe di, abo dei khe khe ye, tre chung buskang wo hamruh hamruh nai man baoh panda wo nono ma sa ou. Khakchangmo kau sa ou joto no, no bo video no nai man baoh panda wo. Khakchang.